Yen wis beli suka ngomong terang-terangan, yen wis beli cinta antaraken ning wong tuwa. Wong rumah tangga ketemu pada gedene, kula wong wadon sing penting weruh beres. Menimbang sun ditele-tele wis pake pegatan kaya beli tangan rasane ning ati, sayang masih janji lagi. Sampeyan kaya beli duit, pikiran masih pengen jemenan. Basane ning ati, rasa duka ning sampeyan, yen bengi pengene mengkat gluyuran kula ning omah dhewe. Rasane wong lagi demen ketemen ngarep-ngarepi sing ditunggu langkah kabare mancing metu sun ora pukul. Rasane wong lagi rindu gulang-guling dhewe kan bae.
dunia langkah sing seneng langkah maning wong sing ganteng aduh keder luru gantine angel pisan ditambarane durung ngimpi ketemu cuma bisa nangis melulu pegel jodohke pegel jentul isi wirang yen arep nusul ulang kulit dewekan baik turu ati langkah bature melolong tawalan rasane wong lagi demen ulang kulit dewekan baik sedunia langkah sing seneng langkah maning wong sing ganteng aduh keder luru gantine angel pisan ditambanane durung mimpi ketemu cuma bisa nangis menolong pegel jodohke pegel jentul isi wirang yen arep nusul ulang kulit dewekan baik turu ati langkah bature melolong matawalan rasane wong lagi demen ulang kulit dewekan baik
payung biru iket hujan kelebu ning hayalan kelingan waktu jamanan wong loro numpak motor boncengan lawas kita hubungan isi ora seimbang apa mungkin kula bakal dikawin rumasa kula iki wong miskin banyu mata nitis ora kerasa ati kerasa lara sundemen ditinggal sampat ning sapa gula rindu sun telayu pengen ketemu senajan gula sekian aduh nekat ngerti nunggu sampian lawas gula hubungan isi ora seimbang apa mungkin kula bakal dikawin rumasa kula iki wong miskin
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali dengan saya di channel Setapak Cooking ya teman-teman. Oke, apa kabarnya? Semoga diberi kesehatan dan kelancaran rezeki. Amin ya robbal alamin. Oke teman-teman, jumpa kembali ya seperti biasa di channel saya ini di acara jalan-jalan dan diiringi lagu cover Darling Cirebonan teman-teman ya. Ini buat teman-teman yang suka dengan lagu Darling Cirebonan ya, selamat menikmati dan mendengarkan ya. Terima kasih juga, jangan lupa di klik subscribe bila suka ya, like, comment, and share ya. Oke, sekarang saya berada di mana ini, di Desa Cibutuan. Sambil istirahat dulu saya, baru nyampe sini. Oke. Dan nanti kita lanjut lagi jalan-jalan teman-teman ya. Teman-teman nih satu buah lagu ya terakhir dari saya, mungkin ya, sebelum selesai video ini kita bisa simak dan dengarkan. Oke teman-teman, terima kasih ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti ketemu lagi di video-video berikutnya ya. Yuk, dadah.
Yuk